Dalam kitab Ayyuhal Walad, mina salah teungku perbaiki. Secara lôn tuan paham, salah sidroe murid Syekh Hujatul Islam Imam Al-Ghazali sebagai pengkhadim juga di Gampông. Trok Gampông merasa diri cukup alim, ilmu telah mencukupi. Tetapi hana peue peugöt, ileumèe le hana peue peugöt. Ileumèe peura'i, hana meusigoe ureueng yue peura'i. Ha, ileumèe meusuci, hana meusigoe na ureueng yue seumeubeuet. Masalah meusuci. Dikirimlah siôn surat keu gurèe neuh Imam Al-Ghazali. Dalam isi surat nyan, wahai gurèe, neutuléh keu lôn saboh ringkasan nyang bisa lôn beuamal deungon ringkasan droeneuh nyan seumasa udép lôn dan lôn puwoe u jrat. Surat trok bak jaroe Imam Al-Ghazali, lalu Imam Al-Ghazali geubalah surat deungon neutuléh, "Ya ayyuhal walad, hai aneuk." Maksud jih aneuk murid nyang kirém surat. Peu kheueh gohlom trok bak gata khabar dari Rasulullah? Kalau memang ka trok, keupeue lom beurita dari lôn, karena gata kok trép sajan lôn. Dan meunyoe memang ka trok, keupeue lom khabar dari lôn, meunyoe gohlom trok han mungken karena gata kok trép sajan lôn. Namun bak ujong geutuléh juga, "Ayyuhal walad." Hai aneuk, pernah gata tateupeue teuntang Rasulullah meusabda, "Wa min alamati i'radillahi ta'ala an ibad yashtaghilu bima la ya'ni." Nyan sabda Rasul. Peusan Imam Al-Ghazali keu aneuk murid nyang tuléh surat bunoe. Sehingga neukheun kitab nyan terkenal ngon Ayyuhal Walad dan awali bab pertama, Al-Waqtu Huwal Hayah. Udép atau watèe nyoe adalah sumber udép. Rasul bersabda, "Wa min alamati i'radillahi ta'ala anil ibad yashtaghilu bima la ya'ni." Tanda Allah han geutueng lé tanyoe, tanyoe sibuk deungon peukara nyang hana peureulèe donya dan hana peureulèe akhirat. Keutika tanyoe ka taalami tanda nyan, seucara muphom hadis, beurati tanyoe kana tanda Allah ka geugeusé beureubalek dari geutanyoe. Man jawwaza arba'ina. Soe mantong nyang ka lewat umu 40 thon, falam yaghlib khairuhu ala syarrih, keubaikan han ék jipeutabloe keuburukan, mantong le jeuheut ngon göt, falyatahayyaz ilan nar, bersiap-siaplah menuju neraka. 40 thon keu umu, mantong le u timu ngon u barat geuh. Mantong hana tom deuh lam majlis ilmu, boh agam boh inong. Mantong hana toe deuh ngon Allah. Itulah kata Rasul keutika nyan, "Peucayalah, gata beusiap meunuju jahannam." Karena umu seucara ghalib 60 thon seukian. Nyang ka abéh 40 thon, tu masih 20 thon tinggai. Boh pane ék itôb keuburukan nyang ka lheueh tapeubuet 40 thon nyang ka lalu. Maka 40 thon ka usia, mantong ba fiteunah lam gampông, peukasoe imum ngon keuchik, peukasoe teungku ngon teungku, keumudian peukapok dayah ngon masyarakat, maka bersiaplah keu Nabi menjadi ahli neraka. Nauzubillah.